Yang disebut dengan takwa adalah alla yarakallahu haitsu nahaka, wa alla yafqidaka haitsu amaraka. Itulah takwa. Takwa merupakan kata kunci yang sangat penting dan tak pernah habis-habisnya untuk dipesan dan diingatkan kepada kita, para hamba dan para umat ini, yang menunjukkan bahwa kita tak pernah untuk sampai untuk di ujung dan di kesempurnaan dari takwa itu. Bahkan setiap ada saja pertemuan, selalu anjuran dan pesan terhadap takwa selalu diingatkan. Dalam khutbah Jumat menjadi salah satu di antara rukun-rukun khutbah. Setiap kita mulai adanya sebuah majlis pertemuan, selalu dianjurkan, "Ittaqullah," bertakwalah kepada Allah. Di dalam ayat-ayat Al-Quran, kalau kita baca hampir setiap halaman, ada di situ pesan takwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Dan banyak sekali. Ini menunjukkan bahwa kita hendaklah memahami hakikat kesempurnaan yang diinginkan oleh takwa itu apa. Yang harus kita dapatkan dalam usaha hidup ini agar kita betul-betul orang yang haqqa tuqatih. Hingga kalau kita lihat di dalam yang diberikan ta'rif, batasan oleh para ulama, beliau mengatakan yang disebut dengan takwa adalah alla yarakallahu haitsu nahaka, wa alla yafqidaka haitsu amaraka. Itulah takwa. Bahwa tak pernah Allah menemukan seseorang kamu sekira-kira hal itu dilarang kepada kamu. Dan Allah tak pernah luput untuk menghargai dan memantau, memahami terhadap seseorang sekira-kira ia berada pada sesuatu yang diperintahkan kepadanya. Meunyoe nyan definisi takwa, Allah bék geuteumeung bak geutanyoe peue nyang pernah geularang. Dan Allah sabe-sabe geupantau dan geukalon peue mantong buet nyang geuyue. Meunyoe meunan, takwa nyoe luwah that. Peue keuh dalam bidang ekonomi, peue dalam bidang sosial, peue dalam bidang hukum, peue dalam keluarga, peue dalam tugas mendidik, peue dalam udeb bertetangga, peue bak tamita rezeki, mandum-mandum nyan na garéh-garéh nyang geuteuntukan lé Allah dalam Al-Qur'an, nyang geupeurjeulas di Rasulullah dan geujabarkan lom leubeh spesifik maknanya oleh para sahabat, para ulama, sampai trok bak geutanyoe. Hana buet dalam udeb nyoe setiap nafah tapeuteubiet, keucuali hinan na dua nilai. Meunyoe kon brok, brôk ka keuh gét, meunyoe kon gét ka keuh brôk. Meunyoe ata nyan hana geularang, beurati ata nyan ata geuyue. Minimal ata nyan meuhana geularang, hana geuyue, ata nyan ata mubah. Oleh karena demikian, bila geutanyoe kalon daripada definisi yang disampaikan oleh para ulama, Allah tidak pernah menemukan pada diri seseorang apa yang dilarangnya. Meunyoe tidak ditemukan oleh anak kita, tidak ditemukan perbuatan itu oleh orang tua kita, tidak ditemukan hal perbuatan itu oleh pemimpin kita, oleh orang yang menjaga daripada manusia, itu adalah belum takwa. Sehingga takwa ini yang ditunjukkan oleh Rasul dalam sebuah hadis, kata Rasul, "At-taqwa hahuna." Dalam sebuah hadis, "Kullu muslim ala muslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu." Ya. Tiep-tiep ureuëng Islam terhadap sesama Islam yang lain, hareuem ateueh jih terhadap hartanya, darahnya, dan kehormatannya. Kemudian Rasul menunjukkan pada ujungnya, "At-taqwa hahuna," mengulang tiga kali. Takwa nyoe na disinoe, menunjukkan bahwa takwa beuék tahormati darah ureuëng laén, beuék tahormati harta ureuëng laén, beuék tahormati kehormatan, kemuliaan, dan harga diri ureuëng laén. Ini menunjukkan ke situ. Terserah harta orang lain itu apakah milik orang lain yang tercampur dengan geutanyoe. Terserah harta orang lain ata teman pekerja geutanyoe. Terserah harta nyan adalah merupakan orang lain yang na lam kekuasaan untuk penerimaan dan penyerahan bak geutanyoe. Meunoe di geutanyoe tukang bagi-bagi jakeuet ata ureuëng laén. Teuma lôn tabagi nyan kiban cara beu-ibi bacut. Nah, keu geutanyoe nyang hak zakeuet nyan hak ureuëng laén atau na honor. Na honor lhèe-lhèe buleuen tiga bayeue gampông keu peujabat dari péng-péng gampông. Watèe tabayeue kiban cara beuna geutanyoe bacut ungkoh jaga dan ungkoh bayeue ata ureuëng laén. Ureuëng laén teken geutanyoe cok. Teumasok ureuëng laén teurimong seumén 80 boh, beuna teken geutanyoe 100 boh. Ya. Tanggong jaweueb 100 boh, cok 80 boh. Nyan saban cit, Teungku. Ya, sabab nyan ata ureuëng laén harta nyan. Teumasok dalam keuluwarga teuh bak masalah harta pusaka. Geujok keu aneuk seukian, tacok geutanyoe leubeh. Geujok hak geutanyoe seupeurlhèe, tacok seupeurlhèe leubeh. Geujok keu ureuëng laén seupeurdua, takrot hana trok di nan tajok tapeukureueng. Karena ata Allah jok nyan, nyan juga menzalimi, artinya tidak menghormati daripada harta orang lain.